Ita Kathumba, Rais William Ruto nethirite akiliunga kaunti ya Meru na wika mawirane Kathumba kiri Ameru. Yamwe ya mawirane ya yari Workable State Launch na kinya ukiria mucii yo Meru utuika city. Kuri na bo bawitikia untu bo bwakarika na bangi baria bena biuria kwethira mirandi ii na mawirane yonthe yakethira yakiingwa ni thirikari kana ni siasa aki ikuringwa. Mwandiki wetu wa nteto Raymond Mwenda na ututariria nkuruki kiri arwe siasa. Rais Ruto nabwithitie ndiunga Kathumba Meru, na ki ndiunga iyi, rais natiite akari na mawirane nkabo. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Ngiucokia unyuma, kuri tariki 22 mweri jwa Januari mwaka uju, Rais Ruto akinyite kienine gia Kinoru ki mubango jwa Nyota na gwire Meru ikaa city. Na tumekubaliana the next city ya Republic of Kenya ni Meru. Si ndio? Rais ataulanirwe i ndaraca ya Nithi, akiuga thirikari yawe ina bilioni 7 cia kubwithia ndaraca iu, gintu augire contractor akeya nyuma ya mweri jumwe. Tumekuwa na matatizo hapa Nithi Bridge. Si ndio? Hapo Nithi Bridge imetusumbua. Sikizeni. Sasa contractor yuko tayari. Mimi nakuja na contractor hapa. Maybe in the next one month ama so. Ama nikichelewa kidogo nitatuma huyu fireman akuje. Si ndio? Hiyo bridge tunataka tuitengeneze upya. Tumeweka pesa bilioni 7 ya Kenya ya kutengeneza hiyo bridge. O mucemanio-ini uju, Rais Ruto naugire thirikari yawe ina bilioni 3 cia gwaka bypass ya Meru. Hapa Meru kuna barabara ya bypass hapa. Tunataka hii msongamano iko mingi hapa kwa barabara hii, iko msongamano kubwa. So tumesema tunataka kuweka bypass na tuko na pesa shilingi bilioni 3 ya kuwajengea bypass. Rais Ruto naugire mbere ya mwaka juju uthira, akia kururia waki bwa barabara ya dual carriage kuuma Makutano kaunti ya Kirinyaga mwanka Maua kaunti ya Meru. Tunataka kuweka dual carriageway kutoka Makutano, ikuje Embu, ikuje Chuka, ikuje Meru, iende mpaka Maua. Riu mibango ya waki bwa State Lodge ni yukitie muthutira Ameru, bamwe bakienda yakwa na bangi bakiria nayo. Sisi tunakuambia, sisi Tuesday tuko maandamano, na ile maandamano tunakuja nayo ni ya kusema no to deforestation. Hii serikali ilisema watakuwa wanapanda miti 3 billion per year, lakini saa hii wanataka kukata miti eka 200. Nyinyi mnakubaliana na hiyo? Hapo mahali watu wanauawa sababu ya ng'ombe, huko Ndomoru, huko ndio tunataka mpeleke hiyo airstrip huko. Cukuru iji irejire aja Tekeniko nitutethetie. National Polytechnic nitutethetie kwithirwa twina mbeca kuna nyomba cietu cikari bwega. Kwou kinya iu ingi State Lodge. Itugwitikia kinya yaretete ute. Kwou antu bakenda baatwi tutunya utethio bwita na angi. Exactly. Kwou nkua Mwathani na tutharime itwitikairie mantu jaria jakwendeja jamanene. Na no twi twatetheka nontu inja jari. Wina thina na kurita miti iri ithatu kenda twika such a facility in Meru. Uti wina thina. Kaba kuriara State Lodge yerwa yaakirwa i Mutumari, Munyai na akethira ari. Linturi na akethira ari. Kawira na akethira ari. Iyo nao thina iri. Riu waki bwa airstrip bwanjiriritie, akiaria PS wa Mithu Gitonga Mugambi, na augite ndeke ya mbere ikethira ikinya kienine kiu ruari, gintu gitakarika. On Thursday, God willing, we are landing the first plane in Meru. And I'm requesting some of you to accompany me. Raymond Mwenda, Ngaro ya Siasa, Nteto cia Weru.